haya hopi hende na Aruba no tin confiansa den nan potencial? Ah, bo tin confiansa den bo potencial? Bon, bon, laga mi cuminsa na bisa mi nomber ta Juan Alexander Bazoo. Mi bula den e asunto di confiansa mucho bia mi no ta mi no ta pensa erover. Si mi no ta run mi bida mane mester ta fin di luna mi tin problema ku plaka. P'esei mi ta bisa nos ta bishita diferente kompania i una bes bo ta kapta nan pensamentu bo tin un chèns pa bo por run bo mesun negoshi mihó i esei ta bo bida i mayoria di boso tin ta mama boso ta leaders boso ta tin por ta un dos tres kuater por ta sinku yu mes. Tòg bo ta manehá tur e kolones. Tur tin esaki. Bo tin leadership skills. Na Aruba ta parse hopi biaha ku nos ta gusta tuma kos suave. Nos ta hasi nos bèst, pero nèt sufisiente. Nos no ta gusta pusha mas duru i hopi biaha masha tiki di nos ta bai e extra mile pa por logra algu, kaba ku algu òf simplemente hasi algu, sea ta skol, famia òf trabou. Masha poko bo ta haña hende ku ta willing pa sali for di nan shell anto purba algu diferente. E pregunta ku nos ke enfoká riba dje den e episodio aki ta. Nos hóbennan no tin sufisiente konfiansa den nan mes? I abo ke saka for di dje? Trabou, si, pa trabou. Kiko abo mes ke hasi? Ami mes kier traha. I bo ta bai p'e? Mi ta bai p'e, tur tur. Na komienso di febrüari di e aña aki a tuma lugá e apertura di e programa In the Picture, presentá pa Stichting Yaek Aruba den kolaborashon ku Departamento di Asuntunan Sosial i Departamento pa Labor, fundá pa Oranje Fonds, Kinderpostzegels i Sede Aruba. Nos a escoge 40 candidato cu ta riba eigenlijk e bijstand pa asina ei participa na e trayecto di JAEK. Esaki ta un programa pa dropouts, muchanan den bijstand i pa esunnan cu ta cay bou guia di reclassering, unda nan ta siña diferente aspectonan manera etica laboral i liderazgo. personal. Tin un trayecto di cuatro luna y mei unda cu nos clientenan di Departamento di Asunto Social ta forma parti di dje, unda nan lo haya les, tayer y den e forma aki nan lo sigui crece como persona pero tambe como profesional. Clientenan lo siña con ta mas profesional, con nan por comporta nan mes eigenlijk na trabou, ya con pa yega tambe na haya un trabou. Enkele intencion ta pa nan por logra éxito den futuro, ku nan por logra di haya un trabou, ya. I haya e durf tambe pa sali eifó i ya, konkistá e mundo bo por bisa den un sentido, no? Train esaki komiensa pasobra tambe momento ku nos ta bishita kompanianan semper mester duna un presentation tambe. Mi ta splika boso tokante esei. Awor wak, E programa aki ta brinda e partisipante e oportunidat pa siña e abilidatnan ku lo yuda nan duna nan mas struktura den nan bida. Siña nan kon pa presupuestá nan plaka, maneho di tempu i liderazgo personal. Tambe riba dje nan ta haya guia ku nan yunan si nan ta mayor, huntu ku sosten di sikolog. Bo ta bai traha riba bo mes komo persona, krea abilidatnan i sali fuerte. Nos kier pa ora bo ta einan bek bo kon abo mes komo persona, konfia den bo mes ku bo por logr'ele sin nos tambe. Nos ta bai kombiná den e programa aki ku Jalken tin e parti sikológiko tambe, e parti di e fundeshi di e hendenan pa por sa e ora pa nan por ta aware kiko e fundeshi ei ta hasi ku nan. Kon bin mi no ta logrando di pasa sierto sierto konan, dus konan ku ta strobando mi, ku mi tin ku tene kuenta ku nele, por ta konan ku bo no lo por kambia, pero por ta konan ku tambe bo por kambia pa por hasiel mas fásil awor aki e biba, e bai dilanti, e progreso, trabou, etcetera, etcetera. E partisipantenan a kuminsá na sinta un pa un ku e coach, kuminsando ku algun oranan largu di kombersashon i preparashon di loke lo bira simannan largu di charla, huiswerk i bishita na diferente kompania. Kon ta ku bo? Mi ta kansá, mi ta un tiki batí eigenlijk. Mi fuli weekend mi a traha. I tambe mi ta bezig ku e one on one intakes, dus mi ta papia ku nan tur one on one. Esei ta ku mi korenta di nan i un trai otro, no tin break. Bo trip safe. E ta keda paga anto bo por restart. Ok. Ami a bai a man trenta den e tipo di algoritmo den computer ku no ta den cuestion di centrale bank, e ta den avance di research. Dus eigenlijk, to be honest, batí man. Dus p'esei mi ta wak esei, let's make it happen. It gives you energy. Sede Aruba ta e organisashon ku sigur a pusha duru pa por a realisá e proyekto na e eskala aki. Nos tin nos partnersnan na Hulanda ku ta Oranje Fonds i Kinderpostzegel i nan a aserká nos pa ku un programa Strengthening Families Together ku nan ta bes ta organisá kual ami ta tin un ròl vanuit sede den esaki pa por hinka e programa aki den otro. I e programa aki ta enserá ku pa tres aña largo e fundashon ku a apliká pa esaki i den e kaso aki Stichting Ja Ik ta un di nan, un di e shetenan ku a apliká. Un di dos oportunidat pa personanan ku kisas den nan trayektoria tabata tin mester di a get un di dos chèns i e proyekto aki ta duna nan e oportunidat aki dor di tambe prepará nan, duna nan e sosten ku nan mester. Pues ya ik nos ta hopi kontento ku e grupo di enfoke ku e ta focus riba dje. Siña e personanan aki duna nan life skills pa asina nan por para riba nan kurpa i hopefully por yega na un trabou tambe e fonan. Basta di nos ta shy, nos no sa kiko nos kier, nos no tin e durf. Bo sa esaki eigenlijk ta stroba nos pasobra mi ta miti nan one on one. Mi ta wak e potencial, mi homber tremendo, bo tin oro den bo man. Pero meneer mi no sa kon pa hasié. Meneer, mi mi ta shy, meneer, mi no ta durf, meneer, mi no por papia, mi no por papia dilanti hende. Pero bo tin e potencial pa ta un salesperson. Bo sa, konan asina, ey, mi ta wak bo ta un analyst, pero meneer, mi no tin durf di puntra. Bo sa, pero ya, si bo ta un analyst, bo no tin durf di puntra, kon bo ta haña sa anto? Algu bunita tambe di e programa aki ta e lokalidatnan disponibel ku tin pa partisipantenan ku tin yu. Nan por bin ku nan yu, haya sosten pa nan por wak pa nan miéntras ku nan ta sigui ku e kurso. Wèl e ta bon pasobra hopi biaha dor ku bo ta un single parent bo no tin hende ku ta keda ku bo yunan, dus bo ta hopi limitá. Manera bo por bai hiba nan skol bo tin un par di ora pero ora bo tin manera un kursus òf manera awor aki bo no tin unda pa laga nan. Wèl bo sa mi tin kuater yu. Mi ta hopi konsiente ku tin vários kosnan ku mi a miss out riba nan, kosnan ku por ta bo no ta siña na kas, kosnan ku bo no ta siña na skol. Siñando di Jan en ik, ami ta kere nos tin hopi miedo di usa nos bos, momento ku nos tin di us'el, i hopi di liderazgo. Nos no ta manage un liderazgo manera mester ta. I ya, riba kaya tin kosnan ku bo por siña, pero ku ta ménos bon pa bo mes. Des e ora esaki ta un oportunidat perfekto pasobra bo ta siña konosé bo mes internamente. Dus, i esaki ta loke e lès ta siña bo tambe. I dikon bo ta kere esei ta? Maybe siñando dor di djele mi ta kere dos ku nos ta just biba anto just let it go sin focus sin disidí ok no esaki no ta bai hasi esei mi ta bai hasi pa mi mes mi no ta bai laga mi mes stroba mi. Tin ora por ta bo ta sinti ku kisas bo tin e gevoel ku bo fail òf ku algo no a bai bon, pero ami lo bisa semper gara un oportunidat. Esei ta pone ku hopi di nos Arubiano ta será, nos ta sinta un kaminda just manda e meneer ta bisa traha traha paga paga traha traha paga paga sin pensa ey no ban wara ban wara ban wara pa e dia di mañana nos por habri nos propio negoshi. Mi ta kere esei ta un di e partinan ku anos komo Rubiano, mi ta spera yu no tuma mi na malu, ta falta hopi. Semper bo por hasi algu mihó, bo por siña di un fout i fe di esei bira mas mihó i sigui padilanti i wak e futuro positivo. Brought to you by Djis Pahari Mediaverse. In the Picture ta un job matching program i liderazgo. Nos ta train nos participantenan tur siman etica laboral, liderazgo personal, accountability, ownership i nos ta coach nan tambe. Nos ta midi nan online pa saca nan potencial, nos por haya sa kico ta natural strengths, forsa vulnerabel. Esei ke men bou di preshon bo ta mustra otro komportashon ku ta stroba bo talento. Ta esaki interesante? Yama 699 2242, manda email na info at yaikaruba dot com, buska nos riba Facebook, TikTok, Instagram. Yega!